Rohingya Vision News. Aijja 26 tarík Októbar 2014, roibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Bicí manúic Arkan eri de félar, edikkar ókkole himayot gorér adem sódor ókkolore. Decóitta bonibar edde banaibar ijazot edde aindar hálot. Hóboror kúlasa. Gelle dui háftar mazé Arkan eri diyé dé 8000 lóti óiye, 2012 mazé ektorfiya hámla gorí baade lóti Arkanottú neli giyé dé Rohingya 1,85,000 ói giyói. Ei mácottú cúru gorí manúic nela aró bori giyé goi. Októbaror 15 taríkottú dine 900 manúic fottí din neler buli Arkan Project ottú Chris Liwaye hoiyé. Bút loi loi neli zargói dé manúic ókkol atahañsé dec Bangladec, Thailand, India edde Nepalor uzu zargói, lekin Thailandot foóñse dé iín bicí icca adem sódor ókkolor hátot foóñse, noóile wapes firai de. Endilla boóut duk edde toklif ar zolil ówa fore buli yó hoiyé. Zodi Arkanottú neli zargói dé manúic iín honókkán dobdocá loi wapes górot zaito sailé ítarare edikkar ókkole ijazot nodé. Ze ekzon manúic Arkanottú neli zagói íbattú zindigi bórolla Arkan eri diya fore. Gelle 18 taríkot 32 zon manúic ziín Montula farar edde Zewangder Hábiulla, Hala Husin edde Zahid Husin Saleye adem sódori gorí tulí diyé, ítarattú ekzonor fisé 1.5 lak thiañ lóti wosul goijjé. Ínti Biyohamu farar militari keptenore guc diyé 3 lak, SB re diyé 2 lak ar Sarafare diyé 2 lak. Zehón cima suñí BGP re edde háñccuratar zimmadar Mongte Naingore node ítara manúic neli zaibogói dé ere capa maijjé. Ítarare adem sódor ókkole 4 lak thiañ di baade tui manúic niyalai diyé, zere 30 zon morot edde dui zon miyalafuain. Zodi honókkán dobdocá mosibot loi wapes Arkanot zailé cima suñí ókkole kulot uitto nodi burore doijjar uzu théli de féla, noóile bur théli di manúic un dóri bon gorí ere. Mebungor Beigor kemot age 4000 manúic accíl, inti aste aste ekka fedde Cokfurur ikka no loi zaigói, ehón 3000 lóti manúic baki tái giyé goi. Ziínottí 1982 decóttiya niyom mozin takid goríbar karwai goijjé. Inti yó hodún nabiccácor uore dorhás nodite yó asé. Ére decóttiya takid gorí Keñsarong decóttiya banaibar kad faiyé dé ére Bútidongor furan fulic U Foiyas ó camil asé. Kad fai baade yó kemottí honómikká zai faribár ijazot nofa. Ar kad fai decóttar hók ki ki faibo dé yían ó hoi nofaré. Age tákito dé Mebungor bazaror dákor bíçat táki zalor ham goríbar iccá asé buli íbaye hoiyé. U Foiyas 1972ot fulicot bottí óiye. Rengunot asé dé fulicot 3 nombor gañthir mazé zimma ada gorát 1981or mazé fulicottí neli giyé goi. Inti Mebungot háñtzon fuain loi táke. Mebungor kemor manúic 1090 zonore takid gorí 40 zon decóttiya boni gulabi kad faiyé, 167 zonore decóttiya banaiyé, ziínore Keñsarong kad diyé. Beggúnore Bangali hísafe kobul goijjé dé. Gulabi kad dóri faijjé dé ítara decóttiya ekzone fade hók beggún hásil gorí faribó, koum Bangali rakíbo. Keñsarong dóre dé ítara decóttiya dilla hoi mani loilé yó ítara tin fistánot foóñsi baade toi decóttiya furafuri bonibó dé. Keñsarong faibó dé ítara decóttiya bonibar ain kanunor honó ekkán hosúri goillé decóttiya banaiyé dé kad wapes loi félaibó buli immigrationottí U Khin Suye hoiyé. Decóttiya bone dé gulabi kad dóriya ókkolore hosúri goillé yó kad wapes loi nofaribó, lekin ehón karwai íbare bon gorí eribálla faisala goijjé. Endilla faisala gorá foijjé dé yían Rohingya ókkolore decóttar hók di zadde íin uddúa bicí óiye hoi Mog somaj ókkole eteraz goijjé dé yíanolla buli hoi ar dilla mani nelaiyé dé asé. Hakikotot Rohingya ókkole ek abas di Bangali kobul nogorí takidot camil no dé yían edde dec bidecor eteraz bori zargói dé yíanolla bon gorá foijjé buli hodúne kiyas gorér. Ar Yurop dec hodúne Rohingya nái hoilé raijjo tokkár sabut dahó hoi cunoti diyé dé yían loiyó ettefak óiye. Rohingya ókkol Arkanor asól koum de yián sabut diya asé, nái hoi sabut hondilla nelaibó de yiánor intezar asé de.